Sige. Naimbag Arabi kada tayo amin kakabsat, iti daytoy na santuan a misa intay mandanggayan, ti panagyaman ni Priscilla Balansa. Misa pagyaman ti panagkasangay ni JV, kastamet ken ni Shanita Sevilla ken ti Familiana, ni Mr. Nelson ken ti Familiana, ti Hasildo family, ni Josie Kayanan ken ti Familiana, intay met garud ikarkararagan ti minatay ni Juanita Aquino, misa kararuan ni Maria Leonora, Feliciana, Arsenio, Espifanio, Prospero, Crescencio, Elay, Irenyo, Elmer, kin Erlinda. Tumakder tayo. Kayo irong no'y daytoy bagi puso na anaya dayawen di agresa Jesus ken kai serbimi daytoy puso ken bagimi Jesus ken kai serbimi daytoy puso ken bagimi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat, iti panang pampanunot tayo, dahil umadanin arambak, ti panagtutuok, ipapatay ken panagungar ni Kristo, ad-addamot alagipon tayo ti kinamanagayat na. Tada tayo nakapsot tayo, ngamhaan nga napektaran ti ayat ti Diyos, inted na latta ti ayat na kada tayo. No man pa'y ado nagkurkurangan tayo, ti Diyos, inaun na tayo. Agkamatalag tayo iti grasya na, nga no man pa'y ado ti panubok ti biyag tayo, sinanama tayo, ti grasya ti Diyos nga ipaayin na kada tayo. Pagbabawyan tayo nga ro dagiti basbasol tayo, tapno maikaritay amakiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Sikaan na ibaon, tapno pa imbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw, iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Mananga si a Diyos hilawam kad dagiti puso dagiti anak mo anapasanto babaen ti panagpenitensyada ket timudem asi aayat dagiti nasingpet ken umasog ken ka gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Daniel. Kinuna ni Nebukadnesar, agpaiso kadi, Sedrak, Mesak, ken Abednego, adiyo kaya ti agdaydayaw ti Diyos ko, ken diyo kaya ti agrukbab, iti balitok nga estatwa nga impasdek ko. Itangarod, apaman amang ngegyo ti uni ti trompeta, flota, lira, sa kabutse ken arpa, ken dagiti daduma nga instrumento, agrukbab ken agdaydayaw kayo iti estatwa.
Ngem no di kay agdaydayaw, may tapwak kayo adagos iti gumilgil ayab nga orno. Ipagarupyo kadi ang adda Diyos amang isalakan kada kayo. Simungbat da Sedrak, Mesak ken Abednego. Natanok nga ari, saan na masapol nga ikalentigan mi dagiti bagbagimi. No ti Diyos apagserserbyan mi, mabalin na kami nga isalakan iti gumilgil ayab nga orno, ken ti pannakabalin mo. Aramidan na dayta, ngem uray no di na kam isalakan, amwem unatan nga ari, adi kam agdaydayaw iti Diyos mo. Ket di kam agrukbab, iti estatwa balitok nga empasdek mo. Kasta una iti pungtot ni Nebukadnesar, idi mangeg na daytoy. Ket limabaga ti rupa na iti pungtot na kada Sedrak, Mesak ken Abednego. Imbilin na kadagiti tattao na arubruban da ti orno. Iti mamimpito akapudot iti sigod apudot na. Binilin na dagiti kapigsaan na soldado na amang repet kadagiti talot at lalaki sada itapwak ida iti gumilgil ayab nga orno. Timak deradagos ni Nebukadnesar gapo iti siddaw na. Sinaludsod na kadagiti pesyales na. Saan aya atalo lalaki ti renepet tayo nga intapwak iti gumilgil ayab nga orno? Wen, o natanok nga ari, insungbat da. Apay nga rod nga upat alalaki ti makitak amagmag na iti apoy? Sinaludsod ti ari. Saan da an repet ket saan damet amaan ano? Kalanglanga ti may sa Diyos, ti may kapat. Kinuna ni Nebukadnesar. Madaydayaw ti Diyos, da Sedrak, Mesak ken Abednego. Imbaon na ti anghel na amang isalakan kadagitoy alalaki, nga agserbi ken agtalek ken kuana. Kinaykayat da asalungasingen ti bilen ko, ket impusdada ti biagda, ngem ti agrukbab ken agdaydayaw ti sabali a Diyos, malaksid iti Diyos da. Ti sao ti Apo. Idaydayaw ken itan ukyo ti agnanayon. Madaydayaw ka, wapwa Diyos, dagiti kapuunan mi. May tanuk kuma tinagan mo itignanayon, awaning gana. Madaydayaw ka, itinadayag a templom, ketrumbeng ang makantaan ka, kadagiti himno ti agnanayon. Manipod iti nailangitan na tronom, madaydayaw ken may tanuk ka, iti awaning gana. Idaydayaw da ka, sika nga agtugaw ti tronom akasari. May tanuk ti dayag mo iti agnanayon. May daydayaw ka, agingga iti panagpatinggaan ti langit. May tanuk ti dayag mo iti agnanayon. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo atang-atang. Kantaan yu ti pagdaydayaw, ket itanuk yu ti agnanayon. Sidadan kamapu bilbilin mo, madaydayaw di balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti apod da kumakada kayo, ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo, kas insurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti Hudyo anamati ken kuana, no agtalinaed kayo iti panursurok, da kayo dagiti napaypayso nga adalak, maamuan yun to ti pudno, ket wayawayaan na kayto. Kapututan na kami ni Abraham, insungbat dagiti Hudyo, ket uray kaano
awan pay nangadipen kada kami, anya ti kayat mo asawen ang mawayawayaan kaminto. Kinunane sus kadakwada, ibagak ti pudno kada kayo si asino man nga agbasol, adipen ti basol. Ti anak, agnanayon apaset ti pamilya, ngem ti adipen saan. Ngarod no wayawayaan na kayo ti anak, pudno asiwayawaya kay ton. Amok akapututan na kayo ni Abraham, no pay kasta kayat dak apapatayan. Agsipot tadiyo kayat nga awaten ti panursurok. Isurok dagiti impakita kanyak ni amak, ngem da kayo aramiden nyo. Aramiden nyo dagiti insuro kada kayo ni amayo. Ni Abraham ti amami insong batda kenkwana. Kinunane sus kadakwada no agpayso nga anak na kayo ni Abraham, aramiden nyo mat kumadagiti inaramid na. Awan ti inaramid ko no tilaeng ti panangibagak kada kayo ti pudno anangeg ko iti Diyos. No pay kasta kayat dak apapatayan. Awan ti kasta nga inaramid ni Abraham, da kayo aramiden nyo ti aramid ti amayo. Saan kami abastardo insong batda, may sa ti amami, ti Diyos amismo. Insong bat ni Jesus, no agpayso met laeng nga amayo ti Diyos, ayaten dakmet kuma, tanaggapuak iti Diyos, ket ita adda ak dituyen, jak immay anak nakim ko, no diket imbaon nak ti Diyos. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good evening. Kumusta kayo? Nasayaat ka sa lakay mo agnangabit ken patayan. Ado ti panubok nang runa no kaya mo ti agsanto, no kaya mo ti sumurot ken Apo Jesus, umad adumet ti panubok niya, na ipapatim ti agtrabaho, umad adumet ti panubok, kaslatatay tay bigat na pangkamjay, kabugaw. Talaga di agtrabaho jay Santo Cristo Hospital, jay sinaid. Kasla nagmisa da, inyat atidog ko ba si jay sermon, kasla recollection da. Tapno uray no inyat trabaho, nga sapul mat aday tay, kasla na espirituan nga palagip, kunana kumaday jay niya. Kinapang gamite kon sawangpot kam ti aldaw, nga nagaddayumat, makaturturog pa jay driver ko, no tasyakon, kunak pride na mat asyakon, kunana mat. Katay iilad ko kuma, iddak, tagina na, kasi adda da ito'y konpesar, Santo Lana, Santo Misa. Apo, adda bisita. Anya manan, kayo, apo, kaya may tagpakasar. Adda mo padiyaw, ing kayo tapapadiyaw. Nandaniyak agungatan at makaturturo kakarot. Adda manan bisita, apo, anya ma, laga, awatan tayo amin. Ay, umumaluman. Tatay dandani ingatok ko majisakak, apo at damalanaan. Matayan. Ibaga manula anges nan. Mayat sapay mo apo, ibaga nga iuray na. Nga mo mabalin nga iuray na ata siyempre responsibilidad ko laday jay, anya ti kunak, tapno malpasen in nakon. Ayan niya. Kanono ko mano panunutot mo jay banog ko, apo, nya gamin din nagpadpad jam aya rufo. Kunak kumamat niya. Nagmayat kumamat agil ilad, kasi kumamat nga maamat niya nagpadpad jam aya. Kas jay mo no daduma niya, na kumano agliteng de jay lapayag mo na banog mo no tipon-tipunom ko majibanog mo ka, ibagayo nga matayaw. Kunam kumamat nga madimat, mabalin. Masapol nga ti kay kunakon ka inak ilipas day nga pananglanan tamalpasan isunto mo la iso nga trabaho sunto mo la iso nga responsibilidad ko no pimmo sa itajak napan ay sus pampanunutek taon niya may sakararwa sa dilangit nga mangitaltal magkanya kanak linanaan kung kunanan tudjaya hamot nga kasjay kado niya iti man amoy iti panubok na kadatayo kakabsat niya uray datay amin hanlang nga padi dati ngay no kaya mo ti agtrabaho nga saya aton ti agserbi ipapatim kalano dati na bannog kan ka at dati sakit tayo nga bannog equals unget han dati ko nagbanbannog ka nakasulsul pan da nga agunget tayo kala equivalent na ko maji bannog ka equals unget
No, ha mo makontrol jingiwat mo, bannog equals sa nga dakas. Kalagat siya kumaday jay. Bannog. Kasi nga talaga tibiyag tayo. Kala kumaday tay, ang papatim din nagtrabaho. Wala. Nagsaya at tatrabaho. Ton mo malam, nilakay mo mat, nabannog mga agpaiso nagtrabaho, insyat na mo, uri at dalang sakinan. Ungtam to manan. Siyempre mabannog ka nga rod mat. Kano daddo madaya ti panubok na. Uri ti ikarkarit na kunana, the truth will set you free kunana dati. Ti kinapudno, waya-wayaan na kayo. Kunana daya. Kasano ti waya-waya ti kinapudno? Kala ko madaya, trabaho ti mapanmanglana, hanak masapol nga agreklamon. Nagmayat tiri na nga, aguray kayaw, nabanugak. Balintay nga ibaga niya. Ngumtap no mawaya-wayaan ka, ingkalipasanan. Ingka aramidanan, tamalpasan. Kasi mula, anya pa, nabannog ka, nagaduti bannog tayo, nakarigrigat. No daduma agrason mo, di bagita, mabanbannog tayo nga rudmat. Katiban nubok na no dadyo no daduma ka, agungot ka, isingir mo, ikaharit mo diyan aramidam, na pinpintas nga ibaga tayo nga, no nabannog ka, ala malpas mo laki, din ilipas mo aminan, aginanakan, agtalnakan. Namo kayat ti makangag ta sulpang dagita apotem talapayag maon haang ka nga sumungat ti sao isumula nga iso makonsensya kan tumula napagsawam ti maday alakas di ko ma day ko anak the truth will set you free ti kinapud no waya-wayaan na kayo isong ano inaramid mo ikarkarigatam ti agbiagan na nasaya aten mawaya-wayaan ka di ma day at day ti nagmayat nga impapatim nagtrabaho, nagsaya at into nagidaka ka, kaslanap-nap nagdiri nam, niya. Tiriga no, impapatim nagtrabaho, impapatim mo tinagungat, impapatim mo tinagsaot. Into narabi, apo nakabaso lang man, nasya at ano mapanuno mo pa, iti karon ano haanan. Mo mapanunot nga nagsaukat dakisan. Ada jay matikala, ibagbaga na ditoy. Iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo kakabsat. Tisuliso. Ti temptation kanya tayo, haan nga kaslaki ni Apo Isus nga detay, alaan na tayo disyerto, sulisugan na tayo tinadagsan haan. Kadagiti babatit, nga pasamak ti biyak tayo, aglablaban dahi ta, sulisugan na tayo. Kadagiti babasit nga sakripisyong, agdalat tamo mangkon kontra. Padason dagpakumbaba. Nag-decide ka, kunam kumatibigat, tatangal daw, masapol napakumbabaak, ag-decide ta isutipod no, agpakumbabaak. At daday na ikamkamang laeng nga kaap-apa, ag-ngar-ngar man di lapayag mo. Datamanan! Kasi nga rin, no, ikarkarigatan, tagaramid na sayat, at dalata mo sumursurot at katukad na nga suliso. Adulat tati sumursurot at katukad na nga suliso. Inak makimisa. Aguray ka na bannoga. Kasla may mayat na ingatok di sa akakonta, agbuya aktiti, sulisog na nga ron. Taguyodin na ka. Inak makimisa. Aguray, jak pa'y nakalutaw. Intuno ko agin rason ka, ay nalpasan. Oy, agin ko kunakamot, ngam talaga yung gagaramot eh. Yung gagaramot yung nga umay, ngam pinagrason mula. Nagadugarot, dajay, basi-basit, amoyo aglablaban day ta. Ngam no aramidem di ammom nga usto, iso timang waya-waya kanyam. Kala kaming karigatam, ala uri na banugak, inakman, ang awatek ni Apostol Santo na komunyon, nawaya-waya ang katatangal daw. No kumano kayat mo ti agpakumbaba tatangal daw, uray no addamang tangsit, uray addamang sulisok kanyam nga agbasol, no linabanam, nawaya-waya ang katatangal daw. Haamang mo nga itulok nga naabak katatangal daw, nawaya-waya ang kamanan iti dayjay nga, aldaw, ada problema, ada mo problema tay amin, sino yata ang problema na, kayat yung awang problema yaw, palukayan nyo ta tornilyo, yung agpidot-pidot ti, nakasako kayo nga agpidot-pidot ti kwanta ni iso, awan to problema, tintula problema yun, o kamano nga bato yun na pidot yun, suntulaangan, ada amin problema, ada amin pakarikutan ti biyag tayo,
Ngam iti may nga aldaw, uri adda panubok, uri adda problema, no nag-decide ka, no nag-decision ka, nga uri adda problema, agbalinak anaragsak tataiso tinakayanak at amay mangnanam tinapintas alubong, na waya-waya ang ka iti dayta nga aldaw. Ti karo na adda problema, nangiramang kapay, ay, ti ammo mga bakahaan, adda nga nabalod ka, dahil ti bagbagana. Haan nga dahil tayo imaginary nga kung kuna tayo nga, baludin na katidakas, haan, basi-basit, ti panubok na kada tayo. Kaya't ko agbalin nga naragsak ta nga aldaw, bumangong ka, lagsakit ta sika mo, ay apo, at dananggag mo nga nagsaw nga nagngiwat nga po, nagungat ka nga ruta, naawam man na naabak, naabak ka man nga mabalin nga ag-decide, uri at da sakit mo, uri at da problema, uri at da ti pakarikutam, mabalin ka nga ag-decide, nga naragsak, nga adda kay ni Apo Diyos, nangabak ka, winayawayaan, naka dahil ti ibagbagana iso nga nadamat kakaarubam nga nagsaot dakas medyo madayay pa nagliteng mo no nag-decide ka nga haan nga simong bat pinakawan mo lata kinatawaam lata ti panunot mo nangabak ka nawaya-waya ang ka iti dayta nga gundaway takas jay mo't inaldaw dayta tanuurnungam dayta agbibiyag ka ti balod Allah at nanggag mo nga nasaya at lumablabang ka. At problema di pamilya, ibakbaklayom amin. Nabartek nila kay mo, iyan adumon ta makaturog. Amo nga ungtan, or kanong ungtan no, agpangpangkis garutan. Or ganun niya kung kunam nagpangpangkay, niya di kung kunam nga bakit ita, kung kunanak. Bay, amo na, mga kakidin ta maturog ako namon. Kaya mo ko sulbarum, awan tama na, makasano nga ron urayom at bigat. Isupay sakit ti ko, ngamdo bay, amla, ikan yun ni amayon, paturugan yun ta, pungana, ulisan yun, nalpasan. Nangabak ka, ngamno, apo, niya tikastakan niya mga lakay, kung kunam tontan. Pasaray mo pa'y mailunod, di ka pa'y lamatay. Musakan to, agbababawi no nagsakit. I-hospital mo mailak. Agbabawi ka mailaang haan. Sige, oray no problema. Oray no adda pa kariribukan. Mabalin tayo nga agbyag anawaya. Mabalin na tayo mat nga ilang sa DJ may isang experience, may isang padas laeng. Mabalin na tayo nga bukkelan di may sa laeng nga padas nga mabalin tayo nga agbyag nawaya. Apay nga dahito ti ibagbaga tayo, dahito nga ti imbaga ni Apo Jesus, waya-wayaan na kayo, anya ti ibaga na, pakawanam, agbiag ka na dalos, kumpet ka kengkwana, anya ti armas tayo, kararag, Apo, nudumteng kumatipan nubok, ikan nagtipigsa, nudumteng di pan nakairuruman, ikan nagtikinapakumbaba, nuday ti marigrigata nak Apo, nga awanan ti kaslaawanan ti namnamak, ikan nagtinamnama, maupupay ka ta, awan di awan itibiyag, kanya tinapintas nga ikararag mo, amok nga sikat ti Diyos, sikat ti mangi provide, sikat ti mangi ti masapul mi, imbagamot Apo nga, uray ti bilit nga haan nga agmulmula kemangan met, apay itulok mo nga matayag ti bisin, itulok mo nga maawanan ti pamilya, dayay panagtaliklat na kini, Apo Diyos, dayay ti mangwaya-waya kanya tayo. Nga uri agdanda nagjari na tayo nga addan tupay nga ta pagbiag mi addapay nga ta pagpabasa mi addapay nga ta usaron minton bigat di na mangted tinamnama haan Apo Dios ka man nakabalin ka Apo Dios ka kayam nga sulbaron amin Apo Dios ka uray kas ano kadagsen daytoy nga problema makaited ka ragsak iti daytoy nga puso iti daytoy a pamilya dayjay taktan ang runa tatasimana laglagi pun tayo kinamanagayat ni Apo Diyos, laglagi pun tayo, ti kinamanang nga asina, tauray na ilumlum tayo ti basol, imay na tayo lat tadinanon, dahil ko matipagibasaran tayo, ala dagupan tayo, dagiti karkararag tayo, agtalit tayo kengkwana, dagiti tayo nakasagana amalanaan, aglinya kayo, ta aramidan tayo ti pananglana. Ti malanaan mo kendwa nga ima.
Niyaya awatema to'y daton ko. God bless you. God bless you. God bless you. Baliakamangko kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pa kay daydayawan ken pa kay gloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na idaton mi ken kaapo daytoy a sakripisyo isuda nga inted mo a pagdaydayaw mi itanagan mo pagbalinem kad ida pa kaisalakanan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagitapos puso yo agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay a maikari kat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon na Dios. Tasika in kaddeng mo ababan di panang parparit mi iti bagimi terredem dagiti kinadakes mi. Patanukem dagiti pampanunot mi. Ited mo pa iti kinamaingel ken ti agnanayon agungguna kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Ket gapo ken Kristo agdaydayaw dagiti amin nga ehersito dagiti angheles ket agdadanggay da mangitantan ken ka iso adawaten mi nga palubos mo kuma tay timpuyog mi met tinakurapay atimek mi kat kunami. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin aparswa. Ti langit ken dagan, napno dayti pakaidaydaya. Sana iti kangatwa madaydaya ti umay dinagan ti Apo. Pudno ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawaten mi ngarot, ti paay mo ta espiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinan, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa mayyawat to a maipaay kada kayo.
Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darat ti baro, kay nagnanayon atulag, iso ama iboyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Nakaminsalakan si kaananubot ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami. Ngadda dito'y saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakiranod iti bagikan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parayrayem tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, kamangitantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagarayam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y tikanen mi iti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan o manugot ti sulisog. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan di panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi. Ti kinagasat anamnamaen mi. Ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapukan niya titad ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi timingmingam. No di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba kinapnon ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubo kaasyan na kami. Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubo itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karing o may kaganyak ti may salaeng nga saom mapaimbag tontoy kararo.
Tayo iti dalan ko, tunati ako. May kararagan dagiti nalanaan a masakit. Apo Meso Kristo nakiranod kati kinatao mitap ni isalakan mo dagiti tattao ken paembagem dagiti masakit. Timodem kada si aasi ti panangidaw-dawat mi kadagiti kakabsat mi analanaan. Babaen tinagan mo, itdem kad kadakwada ti salon at ti bagikan kararwada, liwliwaem kadiida, babaen ti panalaknib mo kadakwada. Ket sapay ko mata mapakirid damanen babaen tapigsam. Tulungam kadiida tapno masarakan dati namnama, iti bait ti panagsagsagabada, tapi nakiranod mo ket ngarod ida ti panagtutuok mo, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Ti apo adda kumakada kayo, kumararag tayo, ipaay mo kad apo, tadagiti inawat mi a sakramento, agserbida ana ilangitan nga agas ti bagikan kararwami, tapno dalosanda dagiti puso mi, iti amin a kinadakes ket papigsaen da kami, babaen ti agnanayon a panalaknib mo, gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi. Ti apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti apo. Naimbag arabi itayo amin apo.